Jadi harus kepintaran lawan landang bepikir. Landang bepikir ini atau sifat hilim ini timbul apabila akhlak mikirakan orang, kada kepentingan pribadi. Nah, apabila sifat kita katuju kepentingan pribadi haja, kada landang utak kita mikirakan urang. Tapi kalaunya utak dan sifat akhlak kita mikirakan urang, mikirakan nang bagus maksudnya nih, landang tu bepikir. Jakanya Nabi tu sudah memadahakan, bila makan jangan seronganan di pelataran sate lawan ketupat. Jiran higa mehiga kada diperduliakan, kan itu artinya karena apa jadi kada sawat bepikir nih, karena inya mikirakan dirinya haja. Nang penting imbah makan kanyang. Jakanya nih sorang makan di pelataran nih, urang nih kasian nih, menukar kada kawa nih. Pilip, pilip. Titik liur urang kasian. Akhlak urang pulang kada mungkin jua bapadah minta. Beranang. Nah, kenapa jadi kada sawat mikirakan nang urang sabalah nih, kenapa? Tahu inya aja, karena inya mementingkan dirinya sendiri. Tetap. Oleh karena itu, akhlak itu memikirakan kenyamanan urang, keamanan urang, kebahagiaan urang. Itu bilanya kawa kaitu, beisi ngarannya akhlak. Amun mintu pang tahu seronganan aja, nah kada baakhlak. Rasulullah handak naik ke Burak, minta lah. Apa jar sidin lawan Jibril? Umpat betakun Jibril ai. Napa jar Jibril? Umat unda betunggangan kah kada kah kena? Nah, ini utak nih, ini utak. Kada nang sagan mikirakan seronganannya. Jadi jar Jibril, umat pian betunggangan jua, hanyar menunggang kasian. Ayo. Nyar. Jaka jar Jibril kada, kada nunggang Nabi. Nah, itu ngarannya timbulnya akhlak gara-gara mikirakan urang. Urang nih kaya apa? Sorang-sorang urang kaya apa? Nah. Kada usah ngalih lah bini nih. Ya kalo? Boleh ai mananagih lawan laki, cuma dilihat dulu lakinya beduit kada. Kan kaitu ja akhlak jua ngarannya. Ni tahu tagih ja, jadi ja laki kadada duitnya. Bisa ai bapikir ja. Nah, nenek menyakiti kada? Justru itu urang kada baakhlak itu menyakiti. Inya ngarasi ampun inya haja. Nya kada peduli nang dipintanya ne. Hah? Pokoknya tukarakan ulun baju. Kada ada duitnya nya nang laki, bisa ai bapikir. Akhirnya duit langgar dihantup laki. Nah, ya kada. Nya kada peduli tadi pang. Inya tahu inya aja. Oleh karena itu, akhlak itu dasarnya, dasarnya nang hilim tadi. Dasarnya ialah ada beisi akhlak. Akhlak tu apa? Mikirakan urang. Sampai kisah-kisah tah betitiga bangat dijulungi urang banyu, ya sawat-sawatnya mikirakan kawan, julung ke kawan sana gin dulu. Nang itu pulang bah dijulungi, julung ke sana aja gin dulu. Sawat-sawatnya kaitu mikirakan urang. Kenapa? Itulah akhlak. Kada nang mintu tuh. Nah, ya sini, sini. Habisakan, apa, secangkiran. Kawan pang, biar inya mati situ aja. Nah, itu kan kada baakhlak. Masya Allah. Ya kah? Maka itu tak mikirakan urang. Seandainya tuh akhlak yang ditampilakan, insya Allah, insya Allah damai, nyaman, bahagia. Kada harus harta, kada harus pangkat, kada harus kejagawan nang ditampaiakan. Nang ditampaiakan tuh akhlak, dan itu yang ditampaiakan Nabi lawan urang-urang. Nabi kada manampaiakan anu pangkat sidin jadi rasul, diludahi urang ya, Pak, pidik lah, pus ya kana muha. Pidik. Apa nang ditampaiakan sidin? Pangkat sidin? Kada. Kejagawan sidin? Kada. Sidin tuh diludahi kawa banar membacaakan nang apakah bacaannya supaya ludah tuh lepas tuh nah. Kawa. Din sidin gin kasap sudah urang handak meludahi tuh. Cuma kenapa jadi pidik? Kada itu nang ditampaiakan sidin, kada. Nang ditampaiakan sidin akhlak. Akhlak. Nabi mikirakan urang, inya kada tahu. Itu ja Nabi bapikir. Jakanya tahu ja sidin, inya kada kaini. Allah. Ya kah? Ya jaku. Akhir zaman ini urang mengerti kita kada kawa. Urang memahami kita kada kawa. Bapak kita aja lagi bapaham-paham lawan urang. Kita aja lagi mengerti-ngerti lawan urang. Pahabisan jalan mengerti apa gerang? Inya kada tahu. Inya kada mangarti. Jaka inya kada mangarti, jaka inya mangarti kada kaininya lawan sorang. Justru inya kada mangarti, jadiam kaininya lawan sorang. Itu aja lagi sudah. Ampih behual, ampih bakalahi. Unda ni kurang apa lagi jar, duit nda julung, perhatian nda berikan, segala-galanya telah unda julung, apalagi sekalinya nyawalah kada menghargai unda. Ya memang akhir zaman, kaitu pang sudah. Mbah, kitanya pang nang urang kada menghargai kita tadi tu nang kayapa? Jar kita, inya kada tahu. Itu aja lagi. Jakanya tahu, menghargainya. Jakanya mengerti, kada kaininya lawan sorang. Justru inya kada paham, inya kada mengerti, jadi pang inya kada menghargai. Jadi sorang ja lagi nang bapaham-paham, sorang ja lagi nang bapapangartian. Setinggi paham, setinggi pengertian, setinggi itu wilayah Allah bariakan. Pangkat nang hakiki. Ngalih pang maamalakan, cuma itu nang selamat. Nang man atallaha biqalbin salim. Tuh, kenapa jadi kawa hilim? Karena itu tadi, akhlak. Wal anatu, kenapa jadi kawa santai? Inya baisi sabar. Urang gerasah gerusuh tu kada sabar. Piring bababasuh bapapacah, gerasah gerusuh. Menyapu lantai tu gin kada rapi. Paku teberubut. Inya kada penyabaran. Coba santai, kalam aja, kada jua nang. Kada jua, cuma kada bedadas, kada jua galai, santai, normal aja. Kenapa kawa kaitu? Inya penyabaran. Faqala khallatani takhallaqtahuma au khuluqani jubilta alaihima. Takhallaqtuhuma au khuluqani jubiltu alaihima. Faqala al-Asyaj. Lalu si laki-laki tadi betakun lagi lawan Rasulullah. Ya Rasulullah, khuluqani takhallaqtuhuma, khuluqani takhallaqtuhuma. Akhlak nang dua buting tadi akhlak ulun kah? nang ulun paksa-paksaakan, au khuluqani jubiltu alaihima, atau akhlak nang memang permanen sudah lawan ulun. Faqala bal khuluqani jabalakallahu alaihima. Ini ujar Nabi akhlak nang sudah dipermanenkan Tuhan lawan nyawa. Faqala, lalu jar laki-laki tadi, alhamdulillahilladzi jabalani ala khuluqaini, segala puji bagi Allah yang telah mempermanenkan dua akhlak lawan aku, yuhibbuhumallahu wa rasuluh, yang Allah dan Rasulnya katuju. Nah, artinya siapa bisi akhlak ini Allah lawan Rasul katuju. Ya Allah. Jadi sejarah lah orang-orang soleh, orang-orang wali telah akhir-akhir hidup mereka pasti bersembunyi. Kenapa? Karena itu nang kawa digawi mereka untuk berbuat baik, untuk mengerti orang. Karena amun bekerubut makhluk, uma, bisa talimbah hati. Hati ini bisa talimbah. Said Amin Qutbi akhir hidup khalwat. Nah, orang-orang saleh bahari kada kawa lagi ditemui, mintuha nang menjaga lawang di muka. Jadi bila urang ada baelang, minta rela, minantu unda kada kawa didapati lagi. Kenapa? Karena inya handak mewiritakan wiritan nang dibari gurunya. Nya banyak bisi wiritan. Akhir tak. Kenapa? Karena dengan bakarubut makhluk, hati limbah. Limbah hati. Limbah kan apa tuh ya? Mbah kita nih ja nah. Sabar. Habis sabar. Anu kalam aja dulu bapender lawan urang tuh. Ketuhukannya apa bungul jar. Nah, limbah, limbah. Kada sanggup permanen nah, kada sanggup. Apa di rumah lagi baamal, baibadat, sagan diri lawan Tuhan, sagan makhluk pang mendoakannya lagi, mendoakan. Baca Quran sejuz, hadiahkan lawan nang mati, doakan nang hidup-hidup, kaitu ja lagi. Jarinya itu ja lagi lurung handak berbuat baik lawan makhluk, itu masih dianggap silaturrahim. Karena mun bakarubut jinya, inya kada kawa jinya berbuat baik, kada kawa lagi. Kanapa? Pagat. Bari duit sejuta, sekalinya nambah. Ada kalabihan lagi jar. Dua julung. Ada kah lagi jar? Tiga. Kapan orang ni ngerti kita, kapan? Maka kada tahu diri nih. Jaka batakun dulu pian ada kah duit. Jaka nih. Ini kada ulun perlu nah. Berapa? Se-M. Maka bila kada dibari, anu, disumpahinya. Eh, bungul jar. Nah, misalnya nih. Nah, kitanya kan disuruh jangan maanggap, kaitu lah, jangan tersinggung, jangan marah, kawalah. Nah, ini ja pertanyaannya. Nah, oleh karena itu, ujar Sayyid Amin Qutbi, "Hadza zamanus sukut wa luzumul buyut la ghair." Abah Guru pernah bertanya kepada Sayyid Amin Qutbi, "Hah? Wahai guru, jalan selamat zaman sekarang apa?" Jar Sayyid Amin Qutbi, "Luzumul buyut was sukut la ghair." Jangan tapi keluar rumah, jangan tapi bedapat makhluk, rancaki bedapat Tuhan aja sudah. Jalan selamat. Lawan jangan banyak pandir, menggaduhi hal ehwal makhluk. Biar aja urang menggaduhi sorang, tapi sorang aja nang mendoakan lawan urang. Kenapa? Karena bilanya sudah begaul terlalu banyak, kada tuntung baibadat lawan baahlaknya. Amun tuntung ayu ha. Kam bunguli urang tetap nolongi, kawalah. Kam dijahati urang tetap baik lawan urang itu, kawalah. Mun Rasulullah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan." Tu permanen. Nah, urang nang nuruti Rasulullah, iya nang lalu basalawat, bajikir, badoa, supaya bila lawan makhluk kena menuruti Rasulullah. Mun kada kawa nuruti sidin, kaitu am sudah. Banyak dosa pada beibadat, nulungi urang kada bapahala ujungnya. Oh, membantu lawan urang kaya inya melulu. Apa jar kita? Ya tahun lah kada menolongi, han hilang bisa pahalanya kena. Jadi kada menuntung kita beibadat. Mbah kayapa jalan keluarnya? Jalan keluarnya yaitu tadi pang. Aku tuh urang behutang, ulun behutang guru ai jar. Ada duit di kantongku 200, kujulung 200. Nya ada behutang misalnya 2 juta, ada di kantong 200, kujulung 200. Nah, jaku kaini ja sudah kubariakan aja. Bilanya aku mehutangi, jaku ikam bepikiran, aku bepikiran. Ikam bepikir bayar, aku bepikir menagih. Nah, ya Allah sama tiap bepikiran, nang kaini ja sudah kubariakan, jadi ikam kada bepikiran, aku kada bepikiran. Nah, mau. Amunnya aku menghutangi 2 juta, tepikir aku kena Allahu Akbar juhur enam rakaat nih. Maka wahini zaman nang bahutang kawa guring, nang mahutangi nang kada kawa guring. Karena wahini, bahari nang mahutangi maguring banar, nang dihutangi nang kada karuan guring. Bapikir siang malam kayapa supaya bayar. Tu urang bahari, wayahini tebalik. Nang mahutangi nang kada kawa guring. Jadi kubijaki kaitu ja. Guru, ulun handak behutang. Napa? Ulun ada hutang kaya ini nah. Berapa hutangnya? 2 juta. Nah, ada di kantongku 100. Atau urang dahanu beelang maamplok. Untung-untungan nih, kubuka amplok di hadapan inya. Bilanya 100, kujulung 100 dulu. Nah, jaku sini ja. Coba minta sedikit, jaku nukar rokok. Nah. Mbah. Kada, tapi repot kada aku. Jaka ikam kada bepikiran, aku kada bepikiran. Nah, itu sudah selesai. Jaku rezekinya, udah ai. Tulisan tu ampuninya sudah ai, kada kawa diapa-apai. Jadi aku kada bepikiran, inya kada bepikiran. Mahutangi, ya. Kayapa utang semalam? Kawa kah bayar? Kena dulu guru ai. Tenang aja pian, dasar tenang. Nah, seorang kena kada sabar, ya kalo. Hati kada tenang. Zaman wahini bebisnis gin munnya kawa tu lah, bilanya ada duit julung barang. Wahini kecuali nang ikam kawa percaya julung barang urang behutang. Banyak wahini nang tejelapak, utangi sana, utangi sini, urang tu nang bayarnya. Basai bejualan bangkrut. Datang udah guru, kan lucu jua. Apa hubungannya dagang lawan guru? Kada minta doa guru ai jar, mudah-mudahan supaya lancar. Doakan banar supaya lancar, ya Allah. Han, zaman wahini kan kada gagampangan, tapi cucuk. Di akhir zaman itu nang tahan dasar tinggi pangkatnya. Ih, akhir zaman ya pikam. Zaman akhir, setumat lagi kiamat dibanding nang mulai awal dijadiakan dunia tuh. Setumat lagi kiamat. Tuha sudah dunia nih, jadi wajar-wajar aja mun kada tihang nang pingkor, anu, pundasi nang pina jabuk, itu pang sudah. Danu atap nang beluang. Nah, bisa jua gendang lawa sudah menyeraput jua. Nah, rumah buruk dimapa? Sudah tikus naik, ular pulang basarang. Kaitu pang sudah. Rumah buruk kada kawa ai. Kada kawa nang kaitu pang sudah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Innallaha," Allah Ta'ala bujuran tak kada bedudustaan, "innallaha yuhibbul halima." Allah itu mencintai banar urang nang pintar, landang bepikir, handak berbuat kebaikan. Termasuk daripada landang ya mengerti tadi. Dan pemahaman al-hayya, panyupan menggawi dosa. Al-ghaniya, kada bagantung hidup lawan manusia. Sugih ngarannya. Kada bagantung. Al-ghaniya ay 'anin nas liqillati hajatihi ilaihim, tafsirnya. Kada bagantung lawan manusia karena inya kawa mangurangi keperluannya. Saapa duit, saitu ja kahandaknya. Jadinya kada bagantung lawan urang gara-gara labih kahandak. Ya kalo? Daripada duit nih, lalu ai behutang. Maka wahini behutang bayar belabih. Nah, urang cari behutang sejuta bayar 500. Nah, jadi nang sugih-sugih kalau handak landang bapikir, nih nang landang. Manusia secara umum ada nang pintar, ada nang setengah pintar. Umum nih. Nah, nang sugih-sugih, nang banyak duit, nolnya aja kada kehitungan. Carii urang nang tapintar, modali begawi. Jangan sampai inya behutang, apalagi behutang bayar belabih. Riba lah. Hukumnya kah? Riba lah. Nah, tapi nya pintar orangnya, ya kah? Pintar. Baapa? Suruh bausaha. Apa nang inya suka lawan ahli. Dua tu ja modalnya. Inya ni ahli begawi apa lawan katuju begawinya tuh. Jaka misalnya hobi, sukanya inya misalnya bejejahit, suka banar dan ahli bujur bejejahit, ahli dan suka, lalu tugul begawi ta, inya ahli lawan suka. Nah, modali julung 2 M. Ya lah, bah bolah bangunannya, bolah mesinnya, apa bertanah, nyawa beusaha. Bekembang kada duit. Nah, cari pulang nang lain. Kaitu tuh, tolong betolong, handak landang bapikir. Nah, nang kada beisi keahlian ini tenaganya nang dipalar. Nya kada beisi kasian keahlian. Kalau nang ahli itu kan ada keahlian menjahit, ada keahlian maulah kendaraan, itu pintar otaknya. Modali ada nang kada ahli ini tenaga wara. Pintar kada, cuma kuat. Nah, pintar-pintar kada, cuma kuat. Urang kuat banar, derum ja kau diangkatnya. Cuma kada landang bepikir. Nah, ini dibantu duitnya. Disuruh nabas rumput kah? Ya kalo. Disuruh nang manggaganii maangkat ulin kah? Apa kah? Mun disuruh begawi, julungi ja 5 M, habis kada kakaruan. Kanapa? Inya kada pintar. Apa julungi? Inya ni diandak di sini aja. Itulah sudah level manusia kada kawa ai. Ada nang tapintar, ada nang kada tapi pintar. Iya kalo? Itu sudah umum sudah. Jadi nang pintar ini bemikirakan lanunya. Ini kena pengantenan, undangan berapa, makanannya berapa, wadahnya berapa, cangkirnya berapa, piringnya berapa. Ada nang kada tapi kawa bapikir nih, gawinya aja, nya tenaganya aja. Aduh, semua umpatakan bapikir, inya gin, ah, sakit kepala, sakit kepala aja, nya kada kawa, nya kada sanggup bapikir. Bilanya bapikir, anu siup. Jangan ya dipaksa bapikir. Nah, nang bapikir pintar nih selain utaknya, tenaganya pulang maginnya ai sudah membantu banar. Hah? Nang tenaganya aja nih angkat piring aja kah, nya kada sawat mikirakan. Inya piring berapa atau urusan nang ahlinya aja bapikir jinya. Inya angkatnya piring, basuhinya itu ja gawiannya. Tapi bari duit, nah misalnya. Ini nang sugih-sugih. Nah, amun sudah nang sugih-sugih sagan kesugihan diri sendiri, kaya apa akhlak kada mau cungul. Kada kawa mikirakan urang. Nah, itu ta akhlak tu hilim lawan anat tadi. Al-muta'affifa anis su'ali lahum. Menjaga banar harga diri. Kada mau mengalihakan urang, meminta-minta lawan urang tu kada mau, mengalihakan urang tu kada mau. Abal iyal, banyak banar beisi tanggungan, tapi inya merasa cukup. At-taqiyya, urangnya betakwa. Wa yabghadu, Allah tu kada katuju, al-fahisha al-badhi'a, urang nang katuju dosa, muntung kasar bila bepender, pokoknya bungul, tambuk, bangsat, kurang ajar, hantu, tambunau, kada baakal, tu sudah jadi anunya, anu aplikasi muntungnya sudah. As-saila, bila baapa-apa tu ingga behutang, ingga betatagih lawan urang. Kada kawa merasa bersyukur apa nang ada tah, kada katuju Tuhan. Mun behutang ke lain tu mulai Tuhan disinggungnya. Iih. Kecuali perlu behutang tu, tapi kawa jua sorang bayar. Behutang 10 juta tapi ada jaminan, masih untung. Ni jaminan tak ada. Nekat. Mudahan ada rezeki jalan. Jadi modelnya sama, betagih ke lain ni nalah sama, pian Tuhan ai kada cukup membari, kan kaitu tuh singgungannya. Untung Tuhan kada penyinggungan. Al-mulhifa, ya kah? Al-mulihha, maka menagihnya ni, masya Allah, bila kada dibari hamuk. Bila kada dibari hamuk. Bapaksaan. Al-mulhifa, al-mulihha. Bapaksaan. Nya tahu lah. Unda ni guru besar. Datang nih ke orang sugih, unda ni tuan guru atau unda ni anak tuan guru, bila nyawa kada membari, ketulahan tujuh turunan. Oh, sian nang sugih gitir kesian. Paksa yang bari duit, terpaksa. Al-ghabiyya, bungul, kada pintar. Wa qala Ibnu Abbas, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salasun man lam takun fihi wahidatun minhunna fala ta'taddu bi syai'in min amalih." Tiga macam, sebuting ya kadada, kada dianggap amalnya itu baharaga. Takwan, satu, inya harus beisi takwa, yaitu takutan menggawi dosa. Tahjuzuhu an ma'asillahi azza wa jalla. Rasa takutan itulah nang mahalangi inya kada wani menggawi dosa. Nah, ya orang bahari belajar wujud sifat 20 nih. Kan kita biasa kayak ini kalau bila ada abah mau pina hinip, intola ada abah lagi jar. Tapi wani macam-macam tempiling sidin ngini. Nah, ada nang ditakutani, misalnya abah nih. Oh, abah santai aja pang berokok sidin. Nah, seorang handak macam-macam kada wani. Kenapa? Abah ada. Lalu belajar sifat 20. Nah, ini sekarang kan Allah ada. Ya Allah, wujud artinya ada, mustahil tiada dalilnya, Allahul ladzi dan seterusnya. Maka patut bagi orang yang beriman yakin akan adanya Allah di setiap yang ada. Di langgar ada Allah, cuma di atas kada, di kanan kada, di kiri kada, muka kada, belakang kada, dalam kada, luar kada. Pokoknya ada. Di mana lagi? Jalanan, bejalan, ada aja Allah. Batu duduk di bawah pohon, ada jua Allah. Namun ada aja Allah, kenapa wani menggawi dosa? Kan kayak itu tah. Berarti kada kuat keyakinan adanya Allah tuh nah. Kita mun ada abah kada wani menggawi dosa. Abah ada. Nah, sekarang Allah ada. Ayo, kenapa wani menggawi dosa? Nah, ya Sayyidina Umar mentes pengembala kambing. Ya Allah, jual ji sidin kambingnya mah, tobarakan hilang, nda na minta atau nda na maambil. Jadi jar inya nang pengembala, jadi zaman Sayyidina Umar, ulun betakun, nya kada tahu jua ulun Sayyidina Umar waktu itu, ulun betakun, Allah di mana? Itu aja. Nah, jar Sayyidina Umar, pengembala aja orangnya. Nah, ya jar sidin, mun ingat Allah ada, kada wani jual kambing urang. Kada wani cuntan kambing urang. Allah ada aja. Nang anum-anuman nih, mun yakin Allah ada, kayapa wani-waninya mengocok. Maka di hadapan Tuhan mengocok, masya Allah. Allah ada, ya Allah, kenapa mengocok? Maka kamu kada sadar diri itu pang Allah ada, nah. Pina bapijim-bapinjalak mengocok. Berarti kan kada kuat lagi wujud nih, wujud nih kada kuat lagi. Dua, satu takwa, wa hilmun yakuffu bihi safiha. Pintar, landang bapikir, banyak pengertian dan pintarnya. Pintarnya banyak, pengertiannya banyak. Gunanya sagan nang apa? Yakuffu bihis safiha. Artinya menahan diri dia dengan sifat mengertinya dan sifat pintarnya tadi akan orang yang bungul. Fala yaruddu alaihi bimisli sun'ih. Tafsir hasyiahnya nih. Maka orang yang mengerti, yang pintar ini kada melawan seperti nang dilakukan oleh orang bodoh tadi. Bal bil afwi was safhi. Inya jinya urang bungul, jadi kada kawa dimaapakan nah. Kaitu tah. Ini gunanya hilim. Hilim nitu bila urang bungul melakukan, urang kada mengerti melakukan salah, inya memaapakan. Jadi bukti hilim memaapakan. Nah, minta. Wahtimalil adza, kada melawan. Kenapa jadi kada melawan disakiti urang? Karena inya menganggap urang ni kada salah, jadi kada melawan ai. Urang ni bungul pang. Nabi kaitu kalo, diludahi lagi. Dua, hilim. Tiga, wa khuluqun ya'isyu bihi finnas. Katiga, akhlak. Pemurah, bababari, membantu dan menolong orang. Mikirkan keamanan, kenyamanan, ketenangan, kebahagiaan orang. Ya'isyu bihi finnas. Inya itu bergaul dengan manusia kaya itu. Kaya apa urang? Karena akhlak nang bagus tu dua, ujar Abu Hurairah, pemurah dan kada pemarah. Dua-duanya mikirkan orang. Mudahan, mudahan. Imam Ghazali lah, masya Allah.